Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ен хысни самай ӳсмелле. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика правительствипе тата видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе район администрацийӗн ертӳҫисемпе йӗркеленӗ ларура пӗлтерчӗ. Раҫҫей хыснинчен региона миллиард та 172 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ҫакна общество транспортне ҫӗнетме ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне тӗрев укҫи тата та килмелле. Иртнӗ эрнере Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программин планне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2024-мӗш ҫулччен федераци хыснинчен 5 миллиард тенкӗ куҫмалла. Укҫа региона кризисран тухма, экономикӑна аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑпа Чӑваш Енре экономика тытӑмӗнче ҫӗнӗ юхӑмсем уҫӑлмалла. Тухӑҫлӑ ӗҫлесен ку программӑна малалла та тӑсма, ҫавна май тата 5 миллиард тенкӗ илме май пуррине каларӗ Олег Алексеевич.